February 22, ngai na kana ma kaw, Sara Lahpai Jan Naw jan, Ruhta, 60 ning hpring ai birthday shangai nhtoi rai nga ai. Ngai kanau sumtsan kaw nga nga timung, birthday mahkawn gaw n rai timung, dinghku matut na galu kaba wa na matu, ngai chye dingse hte birthday kumhpa gun nna, hkau bawm sung karum la hku nna, an lahkawng mahkawn lahkawng dum bang dat ai. Kam yu ni yu na matu rai nga, n kam yu ni gaw madat, madat mung n kam ni jaw gaw shalai kau mai ai, chyeju kaba sai, happy birthday, Bahta.